Agus ceannaín beag eile. Agus box fís ar a chumá. Bhfuil is agat níor chóna meile fear riamh. Mar chónaí inis. Bhfuil is aisteach sin. Níor chónaí mis le fear riamh a chuirt. Well, seachas mo grathár. Agus Tom. Agus Jack. Well, tá go leor le dul i dtí agat ar mar sin a chfuil. Má híim cosúla cailín scoile. Agus má híim se cosúla le dógaríis. Má higann tú leat me? Ó, man an bhfuil leabhar chóirín si agus go gaithí le gan. Fu dráchar is an uair. Ní dí am hanean Jánas. Sin is til am antacht. Nach bhfuil neart cordin se doras na rú. Well, han sin haslar a bíar iné. Cé a fácha go munas? Bhánú tá méid cinnte bhfuil neartaí na hargur bú me go imre. Mas ní an áid te mar sceart ó caiú séna agus Robbie. Agus inis ó demí líam agus Vanessa. An níla ceangal cearn na gomla sin áid. Well, ní mór an chéile gom sa bheith le mar se. Mar as casú bhfuil tintin héndianta suas. Oh, you miss it. Right, Rockamish says like you folk. Oh, but Mr. Oster, the goblin moment. Oh, yeah. Good. Right. Maat. Sneed? The Bart and sausage. What's Clay? Right. Gorm de vogel, mag eens zeggen en niet. Oh, Inge, sin vis aan. Jerry. Jesus. Ceart an trú a bheith an go héile. Ní lis gan fao sin? Well, is léir go bhfuil galar dinseanna go chinál le cinnteara. Is go dtí go bhí sé cabhra loch leis, ní féidir le bheith freigrach as a méid dhéana sé. Ina nóin gan dhearna sí iireacht ar lá mór a bhile. Me cinnte nach ra sé persanta. Tá iontas arm go bhfuil tú chá tuiscinach sin. Well, Nancy, chuí a bhreanim sé ar ná. Más muoine tú... Janet, puich sa tia. Pe mu gymnaíach fút, ní ar sain cara tú imi. Well, just chuir mé amach le banne. Nach bhfuil neart bainne chuisnar. Well, peníon an siúlam. Well, tá bailile go jazz agus na daoine intach gardún. Tá, seachas cara ghealt an seo san siúd. Well, clear down. Vince? Vince! Oh, God. Vince! Nach me héna bhí cinntoch a feidir. Bhain níla cháidir sin ar an bundún mar tá sé. Ó, hinnéad mar sé a heile. Ó hála go tún seán spóáilm cuiníana leit. Níon is oire, tá rudí eile idir lábh go man istíireach. Na tá deir de bar sin bháide, because ar sifil ag imeachtar. Mesú bech me tí brí feidir má dhealnach necham si go máinis. Ní héit ag am dhé, dó go chu deachreacht í héna chear nó. Síle wacht, Tású am go gurí an chóir leis in na ceart a ríiste. Déach síle an lá ar fada chur móring. Dan trachtar an scanró thug si dit se Janet. Ní fis cén dochar a jetí a bheith a chuid se Janet. Jet a bheith choras an osmide a ríis. Ach, níor bhil sí an lárin, ba dhé an lá a bear go a héile. Janet, beglan is champagne agat le ceilú a linn. No, ní bheith tá taxi glíte gom heag héna clog. Ach, ba bhráling dá bhanna tamile le ahanana mar is carta áil ar chéile? Na cai mé amachtainniu. Sin Janet Seania, grach. Well, tá is agat go maiid fáilte rud an seo, I gcónaí. Gur mai agad. Well, cai me rá,
Is bralam se bheith ag le tarint ar barlan chéile. Gur a fada ó waras úr gorgeous a chalíní. Tá sé sin rilí ófasach. Ní a níos Róise tá mé géirí bheile am héine. Ach, Le a hall, Róise. Slán? Ha? Tá má fágan? fágá céirt. Well, caite dá séma, station radio, marathon, an balle seo. Ach, ce fáile, ce hála. Tá má tentar sa an fóil seo. Stáíre? Tá. Well, má go seo é. Taf má? Ben is tíirech. Ach, ce fáile. Ní heala gom le rafa duta. Tá má gemart. Brenna, cáirt bhíon na gúnaí. Tháinig mu tí go leor le chéile. Thug fiú. Right, well, ná mór. Tréide. Bíd angwal. Tá go tíbreach iad. Tusa! God, tá muine leit de éidir na husband sa máile seo. Má tá sé sin ar airsta mis sé gimocht. Róise tug baga. Tá síle gemacht. Well, just in is méid seo chum. Ce far bhíú tú lá mór me antí? Well, na beagol bí arif. Luan am áil, tucinn leigad a kisif. Tá aine gom sa hí le bhí sin na gesa hóg. Cos ní rún cépra le bhí ar iné dhé cosa leiche. Arw, steli mar yn un o dan am re. Gyda dy war y le heg. Os yna ti'n mynd detoch, fi'n tynnu. Gyda ta gestio gyd. Ja, pan ys dalli cych yn unig ffodin si sy'n hyn march gyda cwrs ba ecelesh. Arw, am y gi. Yw'n gwyle cwpl o rŵn ag yn Daniel Cale sy'n. Yes, beth yw gweld copl o rŵn o gynnydig. Cert i chiap o hen ffyn rhywbol sy'n ag y bocr jan, Jo? E? Gyr gyrryn sa'i jab o fi o. Ai, beth yw be, ta cwyd am na hybri hi sy'n ostan sy'n ŵr cart gylor. Nw beidiach nach racholwg yn ys o gwlod o'r cho cnest ys y fi sydd yn digon ar y pain. Gyda ta gestio gyd leis yn nach lad son ar y cyd yn cart y Daniel. A sy'n ti'n meddwl na medio gyd darni'n Daniel drachwlod o'r hyn? Wel, nes ta sy'n lwg na wal ti'n machors ys y drachwlod o'r sy'n wel. Nid ti'n mwy o gyrraeg e hagwm sy'n la genw lys rapa. Ni hocan am syfrap ar yn ei heri hysyn. Gys ein siamad yd gyda. Eisiau dy fleisir ag fa gwydjata dy fan hil y galant yn sio syfer yn ei hysyn. Ronis, ha? Ha, wel. Eni'n cirogas dynigol, cirogalas dynigol. Stop lad. No, ti'n rhaid trwy blwys gom nos dy jyst mas a stach lad. Cyn saes onchach tu. Y siap dy gymach ein wyd le grw, as yn fiasgo sy'n tyf mwg a hach y ffobl. Ni roan a lom na ffyd ni. Wel, sy'n ei daib sy hile. Ni'n dwi'n and y fel o chwynial dwnta. Ni e gynchach na ffyr na fi tu. Ach y gyrru gieltas o waint amach ormsa. Gwanach wel ein symig am anat. Vitach yn nifnach. Dra hefn i mahas magus y Daniel. Toch du siaraf mor gyr ffos mysio ddyn i cyntela. Dwar, lucky escape y ferin sydd. Agos yn sin, ar yn dwi'n mwynyn yn siach sy sgel. Cael ein bogta ta chyn la bleinta. Cael ein achro miawr slant o rif mar ys cart. Agos nis taid cwrsi gent a mil o'r nis masagad. O'n i erin gyr mysio ysgam di lesyn. Sy'n tasa. Gygrytyn sa ffacal y mas y fel. Wel, cred sio. Ma hain tasa ingar gymwynyn y rys. Iaff mai awr do cwrcha. Ta Janet trin i chele, ta se veja haran tasara.
Bhí sé déanana go mar a bhí seo. A chunis tá sí imir chun donna sé rís. Tá sé dréim lom sa sín seo géisi le da brege. Testa gom sa go dé Harley. Dún da bhéle bhiseach! Just dún da bhél! Se bhfuil a rá dhéarnach. Fág an baile seo, agus fan glán ormsa. Má haicem ó ríisiú, ní bheith mé leach ó bog. Tuigeann tú cé tá geistagam. Gár a timacht, nó bheith tóramh I ddíbhigh fáidín. Janet, bhí sé go deas castáil leat. Tásúil gom go féidir le seo dhéanamh níos minicí, agus tá a go bhfuil an seomra sparáilte an go gcónaí. Tá imníarm go gapan tú. Cén chuí is féidir le mé seo rá.
Níl mé géirí áit do bháthar a thógáil. Agus do bhí Daniel chosásta tú eáil. Well, scaim me fila, tá sé garí mó. Ag, well, a bhí sé go das búla leat. Seo lyfr telefon, má tá fam cainte ort. Ó, cur míle mágad. Well, fágáil hána hen. Tá sa gut. Well, nach bhfuil pógin agad go táthir. Beth o'r eis go lua? Slán, Janet. Dwi'n go ti'n, Janet? Rina, fan nómid, caiimid seo flé. Ní chaidí, ní tádal ar rámlet. Éist, nómid amháin, le a hall. Fine. Leonard. Ní féidirlumm a chuíhfuil cuasaí ad in na hasan níos mó. Os nach mór trúú. Well, ydy tre cynal dach ar amsa frysin an smwyna gur chodoltas le mwy ryffwr has a charadach. Sy'n harlas o caim ac ar sosach. Níl an cinál sin cainte carach. Caiimid déile le seo. Tá me déile le seri. Tá me fannach glán am achwat. Thula mé gá duine éigen eile leat ag an manis. So? Ní bhaine se leat ní smúirí. Ní bant na porta le mu híal ní smú. Ach, Rina. Ach, tá edí, tre harta dy mud. Scumne, stis is cústa sin, ní mise. Ní lisa gom fá dhé, céir bhí síle ag géirí ar hí rá. Well, tá Janet leochlach agus... A bháir a taristeach. Nancy, agus a Daniel. Cóáirde go soch réilíb. Agus tá brón arm, gur lig me síos sib. Ná bíoch imní ar beir do bháire. Bhí tá sa tín, bhí muidna imní ach fútsa. Se céte tá dhéanana? Rauchai, bhí taimíntach hen. Ní lánach bhfuil brónar an gur cháiltha. Tá me an bhuiochaí beachta bheith chu tuisce nach lem. Ní rága le sam tá a bhíise. Nes sé bhrá, caiim sé bheith gemacht. Bháire, na chúna dé, cluis me do glór all in a rís ag gáid chinseile. Be mar eis bhí chean bhuiach léig na mar sin. Slán? Slán a stór. Slán a Daniel. Sí síos a bháire. Cap an té? All right, Nancy. Ní me an muon tín híri bhfuil an cheo be ó leochan. Tá brón arm, Nancy. Stop den amadí sin inis. Tá ás ar am gúil bisachart. Ní samúla an bhí se chorma, Nancy. Ceir tá gceiste gad? Tá chola hórt chrína chéile, ní me ceart chorbe. Ní úra berní céad am hefna ceall ní smó. Is féidir leis an myrní sin a bheith na bitse cat golóir. Chatíre, dír a chun bhein a bhí wem. Mas i cuirtú óla sin status a fwy cefa grág síle, ní clú am sacharid, right? Oh, no, ní hinne, chor a bhí. Ní annach gur chug códín rint filiachta gom a chum cari leis. Ben a taidí, agus tá sí gíri deis ála níleach de léamh ar an radio. A chanoi, ní féidir leomsa brethúnas óidir iliacht a chum ben. Ar a cefa nach féta? Oh, no, ní féidir búna a bárí energíomh. A chanis, tusa. Détá sa brethúnas níos cormí i dhéanúir a seans. Wat dit een breanú orb? A begus at gulmishi bud na creachnaí le lei. Ah, tá. Ó, agus nuair a bheits cíine déan tagad, seans go gur tháin bhein sin ar an ólas faoi. Seans begul tú gur armsa the dirty work cíine? Ó, níl muis. Ní sam beoce tá tíocht ar am Nancy. Ach tá mes cor luga chuí cínt. Spím chuite, chu mí híimir chuite smógan am freisin. Déach... Well, ní lisa gom. Ach bhí carilam agus bhí na symptoms céanna ce. Ceach as me bhí bhí sibe. Mar feicearm sa go mí héna mí craig chatte le ggóirantaí. Bím scan trin sin, sé peda bochta tá gá híú. Níl marrá go bhfuil an rud céanna orsa, ach... Well, fuair mo chara amach... Well, fuair sí amach gur menopausal a bhí sí. Ó! Ba cheartid láirt le doctor. Peidir nach ceach as má bheabhir tá me charbe mar sin in Nancy. No, one second. Uncle she would cock him, show. Duskel to dam non wegnish, chance to tell on vroon.
Hom tú de léirs niske, hog tú clochan córa am rí. Nefis mo cha crack a córi leis na was. Ach nach even odo. Wel, ní bheith gesed. Bés mar an éú fós, tras na hána, mar chun se péir bút siar hé. Ó, ní is seandaí ní a hallúig. Ach cui mar dón bhí mudí sicko. Oh, please, this a hosa. Léana, meach fáile be, meach Laura sart. Wel tá sé snuffic ach ní sé gar go ríisteachir? Ach, díana tú héin. Mas tú in jarna sé teda faoi ileachta fu dít a chud amach an néir. Oh, well, tá an go se Harbheith sásta lob, haine se tar cían leis. Chus le a héna cholí, níl sam bhfuil am sir sa schedule dáile hétí fós. A gluisin tú sin? Níl sáleachta be ag a bharsin. Oh, stoi, cholín. An ce a bhas ag sin, cígur i cearc faoi filiacht? Tá an ceartta a chaitríanna. Bhfuil said, Bawrinimach amachas náte. Spag bhéir a chorm sa ghail agus a chlár sin tá mar radio a cha gortaí ar fad. No, cholín, níl gaban is es níana. Cultúr go divin. Sinníana na pár sin is scríba ar a hochas. Agus níle sagam súla sige certá sa mell sin a taidir gá chlúis. Stoi go le ceart ar fad a cholín? Cultúr? An jána go pár sin scríba ar hochas. Ní chuann sé insta orm nach bhecin an lebedition an fiúntas atá mo chuid filiachta. Tá sé dechar daoine háirí amachchas an héadse chatte. Nó a deall smúide focail filiachta na flic sin a an choplalína sóracha dólam se go agus scail. Túr tú leran an bhrandí an haid mar si de heile agus glunne fin dear agus túr tú sí san tehar. Ó, cínte? Ó, ní éadam. Gan chuimú ar a gaiinte chainte ar sin. Bhfuil a ceir a héin? Se lán mo chrecin elcarm. Le amachta chuid ferige. Ó, níle sa é. Bhaid an bhenaí rilechas caiinte bhí ar a caiinte chreas agus ar a tal. Níl siarránach an té nachhfuil duine ná deoraí ag le na chuideága leige. Ó, cholín. Stróigeil a chorad é. Ag an sac, gan mac, gan muirín, gan éanana speisialta. É tá a chuideága lech. Níl sé róáil fós a cholín le casa ar bhuine ag an speisialta. Hello, Vince. Ce bhfuil tú? Ar bhile teach? Fuisce le dail. Fuisce haig le a héile agus budealas cirumsa. Ó, thorad a cinnte chuirás go near bocht. Agus fuisce agus isci agus a go le cogur rutú de tépleat. Ar leagas aig. Se bud a hensa chaitrína. Coppla ceist fersanta chuir mar dí a dheoh amach céile sin páiste tá sin éadúmpar. Ar chuilta meag. Ó, chaitrína, ní féidir bhfuil chuintíos i tíochtta nat. Ach bud in dearmod? Tá pe an hána ige? Seo. Cum leat má hím? Sí leat, mas mínas. Goile. Reit go níorach aon na tad de leat. Cheap me gur bháile fisfeid fin na ráflaí tá taid chud hart. Faoi air leanda finnéad? Bhfuil ní lána go cheap me gur si cheart éit sa bhar an ólas. Bis fao ce an bastard mála seach sin na ráfút. Well, tá an bastard man iseach sin go thuile agus go thomlan ceart. Tá sé fíor, Catrín. Is le Jerry an leanmh. Is léir go bhfuil Sarah an éadram maiallar an gaiddrú bhínta chatágain. Ó, tá mis rá le tú sé dechar séar bhhaíocht. Well, níor chas mé riomhar bhean chun míomhúnte leihí. Dearing go bhfuil rúna cí mu de scartha. Seans go bhfuil si fós an rá leat? Rá? Gráhádóna lehádáine. Caiisiú dioch, scríoch na mu an córa seáit gé dís príomhtí. Ní bheith tromlaí ar bith heile agat níos mó Nancy. Tá mis sin seo lear a thuirteid. Ní chuirí aon rud isteach ar sonas. Ní féidir am síle a choras mar cheann.
Céad in enam dé a bhí si a géirí ar Janet ará. Well, seans gur cheap síle. Gymach Janet mi hásta le ban eile tuig á láte mór. Gur olclé gur fóstúris? Beidir é. Go dtí gur bhúil sí leat, san sin, fuair si braig a híntach. Tá sí bra sásan is, agus tuige nachmach. Ní lisagam. Cínte tá sí sásta gur fósmuid. Nis Nancy. Smaoine rud a chin dearafach. Bé tas agus mise sanna sásta le chéile go brach. Ní chuirí aine isteach orne níos mó. Iesocht? Ar a bit cen fá. Chreibs nach wat is a cá an eiste ar leosin sníf tú. Tá san, agus tá tiile techt, agus jou tú ríiste na bíh fáte sort. Cháilú fóile anítas í heap mes go bhún mis go tú teirge dit. Le chair tean chaideach sin. Chreibs a chóín bhachtta í heosta rééis an cáilset. Ní go maiith réide me se, an nó ní féidir le í ráir héna jóol tú. Go tuis céal nó jamuid. Tána go díol tú. Mai seaí go háir me se nach bhúr má go dhéana gúníte. Mal má sin ein scéile tá mis le man lehéin gan talla sin íal. Ó áhfuil de chud hé. Se agus ní hen portach lopachan ar dach talla ceart. Mána mu go me tesin lugan na fortoch, mar an éire a réam le déimna víú, chun ví a hall lítrú ne caiidechaí. An brenna tá samsa a cearta. Agus tá mis se go le díal. Is cumlum ceir a ddéiristú. Ó fuair mé máfuil seo, is féidir am rá gur bíte na cúpla míos measa am héal. Tá san cén fá, tá sé úfasach. Tá brónar am a bheith a bhara leis an scéal seach. Tá mé súnach ninseoid tú daon duine. Cín sa fens, nín se mis se gaintena. Í nó tá sé ar daring as a chéile. Í tá mé déanam í dhéicheile, Catrínach. Ní féidir am a heasamh níos mó. Ba bhhail am an bastard a warú. Jesus, tá brónar am. Níor stop mé ar cáint fóm héin. Well, tá cúshaart fún caint sa bhead. Well, ní mis an tain duna bhfuil faiban aige. Tá sam gur áling tosa go leir mléine. Le bás jokes. Well, cai sé gan éiríonn tú weití. Tá brónar, Vince. Hey. Hey. Hey, be sé ceart go leir, all right? Be sé ceart go leir. Huh? Jesus. Jesus, the brónar Katrina. Cá mé séimeacht. Beidir a haig go besgur go leas chuid a bheith airach faoi de bhaín bheith chéin. Get a gistad? Well, híireach duine benach go smacht a behadara. I riocht hartan os chalín sgwelin ní a fear áirithe.